Ka sawm sa ti ding. Abraham sinah Pathian nih bia a kamnak kong te kha tuzan caan ah kan zoh dingmi cu a si. Cucaah Genesis kan 12 dah a pakhat khan kan dihlak in kan van rel tuan hna lai. Ding si lo, anmah bantuk kan tuah ve ding si lo, anmah bantuk kan kan dir ve ding si lo. Zeiruangah Pathian nih bia a kan kamhmi le Pathian nih a kan pekmi ai dang zungzal. Cucaah Evi le Adam kha thianghlim tein rak um lio a rak ti hna cu ei hlah u ti lawng a rak si. Nan ei ahcun nan ei ni bak in nan thi lai ti kha a rak si ko. Cu hnu ah sual ah an tuk i nawl an ngei lo i sual an tuk hnu ah na theih dingmi ka duhmi cu hi hna pawl hika kan luan ciami chungah Pathian nih zeiruang dah Israel mi hi a rak thim hna kan ti si ahcun miphun dang vialte hna nih hin Israel mi ka hruai hna ning le a tawi cun Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian an tinak cu hi Abraham tefa vialte hna, Jakob tefa vialte, Isak tefa in Jakob tefa vialte hna Pathian nih thluachuah a pek hna ning le a hrem hna ning le a umpi hna ning le a cawlcanghpi hna ning vialte kha vawleicung mi vialte hna nih hin miphun dang nih a nungmi Pathian um ko, sertu Pathian um ko, thil ti khotu Pathian um ko ti kha hngal hna seh ti duh hna seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun a zan khatnak ka ti bantuk khan Israel miphun bantukin buri kan ei ding si lo, vutcam kan na ding zong si lo i raithawinak kan tuah ding zong si lo ti kha a zan khatnak ka chim cangmi kha a si. Cucaah kan ca kan bu bantukin Pathian nih promise biakamnak a pekmi cu Genesis ngan pakhat in Exodus kai ke Deuteronomy tiang si. Me ki khi a rel ding kan ti la kan sau tuk ta kan rel kho lai lo ta kan va si ko si lo. Cucaah hika chung kan relmi cu Pathian nih zeiti Kanaan ram khuailipi le cawhnuk i a karhmi ram ah khan Abraham i a tefa vialte cu thluachuahnak pek i cuka hmun ah khuasak ding kha Pathian nih bia kamhmi si. Si lo maw? Tefa tampi kan pek lai, miphun nganpi kan ser lai, ram nganpi kan ser lai, cuka cun na tefa tampi kha atu ngai ah 13 16 nan rel kan van ah arfi zat vawlei thase zat in thluachuahnak kan pek lai i cawhnuk le khuailipi a luannak Kanaan ram ah na tefa hna cu ram ka pek hna lai tiah Abraham sinah bia a kamh. Sihmanhsehlaw Abraham nih a palhmi cu zeidah a si? Na tefa te bia a kamhmi cu Abraham nupi cu hodah a si? Sarah a si. Abraham nih Sarah sin fa a pek lai i cu Sarah nih a hrinmi fa cu miphun nganpi a ser hna lai i thluachuahnak a pek hna lai i hi Kanaan ram cawhnuk le khuai le ti a khatmi ram ah hin Pathian nih thluachuah pek i miphun ngan ah pek ding kha ai timhmi cu a si. Cucaah nangmah nih thluachuah kan pek bantuk khan thluachuah hung kan pe ve tiah in ka hal lai ti si lo maw? Nangmah thluachuahtu cu keimah zong na thlua ka chuah ve hna lai i nangmah chiat kan sermi cu keimah zong na chiat kan ser ve hna lai tiah Pathian nih bia a kamhmi kha a si. Cucaah Abraham thluachuah a pek bantukin kannih zong thluachuah kan hmuh khawh ve nak ding caah cun Abraham bantuk cun kan tuah lai lo nain zeitindah Pathian he kan i ton lai, zeitindah Pathian nawl kan ngeih lai ti kha a kan cawnpiakmi cu a si. Asinain Abraham nih ai palhmi cu zeiti? Dantatnak ah ai palh caah Hagar sinah a salnu sinah fa a ngen si lo maw? A nupi Sarah sinah si loin a nupi i a salnu Hagar sinah atu nai nan herh nan rian kan ti. Sarah cu fa hrin khawh lo caah cucaah Pathian nih fa a kan kammi hi kan chung cun a chuak khawh ti lai lo caah tiah an ruah sual i an an herhnak kha zeidah tuah? A salnu Hagar sinah khan a ihpi i nau a nei ti kha pakhat Pathian a cung a lungtling ti. Cucaah cun Pathian nih dan a tatmi cu sal tannak kan ti ko cu tawinak in a miphun vialte hna cu Kanaan ram ah nuam tein cawhnuk le khuai le ti a luannak ah um nemmam lo kha ka va kal. Kanaan ram kha an luan i Egypt ram ah Goshen ram ah kum 7 le kum 30 reng lo. Hi Goshen ram ah hin Egypt ram ah hin kum 7 le kum 30 reng lo Abraham i tefa hna cu khua an va sa. Cuka tefa hna cu minung 70 lawng an si. Minung 70 kha kum 7 le kum 30 kha hika hmun ah holh cun sal an tang tiah kan ti nain Rom a kan pakua kan rel ṭhan tikah Rom a kan pakua kan rel ṭhan tikah zei ruangah dah Pathian nih Israel mi hna hi a rak hlawt hna i nu le a rak ṭhit hna kan ti si ahcun a ti. Cu kong vialte cu a ṭial i Rom a kan pahra kan rel ṭhan tikah Israel mi hna nihin ni an dirhmun le nihin ni an sining vialte khi Rom a ngan pahra ṭial ṭhan dih. Rom ngan 11 kan rel ṭhan si ahcun a ra lai dingmi Israel mi hna khika a ra lai dingmi caan chungah Israel mi auh ṭhan an si lai nak dingmi le lekkhan ṭhan an si lai nak ding le Pathian nih a cohlan ṭhan nak lai ding kong kha fiang tein a ṭialmi si. Cucaah Rom cakuat na rel fate pakua pahra 11 khi kanmah zumtu ca si lo Israel mi kong lam lawng te si ti kha na theih ding kha ka duhmi si. Cucaah Pathian nih bia rak kammi cu na miphun cung nangmah tefa chung na ti. Elijah sinah rak timi kha zeitindah Bawipa ka sinah cun na rocotu dingah cun hi ka salpa dah ti lo hi cu ahohmanh rocotu ka ngeih ṭung lo. Ro tampi kan pek lai, mi thluachuak mi na si lai, a rum mi na si lai tiah dah ka ti tikah hin aho nih cun dah ka roco cu a co te lai? Ka rocotu ding cu ka salpa Elijah a si ko cu tiah Abraham nih a ti lio ah khan a si lo, nangmah chungchuak hrimhrim i ro a co lai i hi ram hi nangmah chungchuak hrimhrim nih a liannganmi ram miphun ah ka ser hna lai tiah Abraham nih bia a rak kamh. Cu a zumhnak cu Pathian nih Abraham nih a zumhmi cu a zumhnak cu Pathian nih a cohlan i miding mifel a cohlannak cu a si ti kha ka kan hmuhmi si kan rel kan rel cawk ti lo tampi. Kha cucaah cun hika hmun ah Rom pakua pahra kan rel tikah zei ruang ah dah Egypt ram ah Goshen ram ah khin Israel mi kha a dang te minung 70 kha chiah hna kan ti si ahcun miphun thi an ti lo. A salnu Hagar sinah fa a neih cang caah Israel miphun kha a chungchuakmi miphun kha miphun lian ah kan ser lai i a ṭhawngmi le a rummi ah kan ser lai i thluachuakmi na si lai i tiah a rak timi kha miphun dang salnu salpa miphun dang thisen an cawh sual lai tiah phan ruangah Pathian nih Goshen ram ah a dang tein a chiah hna. Bawipa na sunparnak co ko seh. Cu miphun lian an chuah khawhnak hnga ding caah kahpia an um sualnak hnga lo ding caah Abraham nih bia a kamhmi fa lawng te an si khawhnak hnga ding caah Abraham in Isak in Jakob ah tlinter a duh caah Jakob fale 12 chung khan Pathian nih thluachuahnak a pek ciammam hna i nihin ni ah Israel phun 12 kan timi kha hi Egypt ram Goshen ram in an rak chuahnak a si. Kan lut te ding si a tlangpi ka van chimmi si. Cun hi a salnu Hagar sinah a hrinmi Ishmael nih hin fa pa 12 a neih ve. Jakob nih fa zeizat dah a neih hna? Jakob nih fapa 12 a neih hna i hi Ishmael nih hin fapa 12 a neih a neih ṭhan ve hna. Cu hnu ah cun Abraham hi a tar hnu ah khan nupi pakhat a nei ṭhan i cu a nupi nih cun fapa pasarih a hrinpiak ve. Cucaah nihin ni ah hi Samuel kong hi tampi kan chim ti lai lo i nihin Muslim paohpaoh hi a salnu Hagar sin a hrinmi an si i cu hna nih cun Israel miphun an do peng. Pathian nih a rak amah Abraham nih a rak hruai lio hna khan thetse ram ah an rak vah lio ah Pathian nih thaw rak chuahpiakmi cu zeidah na ti lai tiah a rak hal i Hagar kha Pathian nih Sarah sinin ka zaam ee tiah a ti. Na zaam lai lo, Sarah sinah na va kir lai i fa na hrin lai. Hi na fapa hi thluachuahnak nganpi ka pek lai, miphun lianngan ah a ṭhawngmi ka ser lai i ramlak salu bantuk a si lai i raldo a ṭhawngmi a liannganmi miphun an si ve lai i sihmanhsehlaw a donghnak cun a nau cu a tei lai lo ee tiah Pathian nih a rak ti cang a si. Cucaah nihin ni ah Israel miphun nih ral an tho zungzal i nihin ni tiang dong loin ral an tho peng. Atu zong ral an tho cuahmah i an i do cuahmah. Zeiruangah nihin ni tiang ral an do kan ti si Pathian nih bia a rak kamhmi nangmah chungchuak bak kha miphun lianngan ah ka ser lai i a ṭhawngmi miphun ah ka ser lai rak timi kha Sarah Abraham zong nih a rak hngak kho ve lo i a salnu sinah amah anmah khuakhannak in anmah tawlrelnak in anmah lairelnak in anmah duhning in nau an rak neih tikah Pathian an cungah rak tlung ti lo. An cungah a lung a rak tling ti lo. Cuticun dantatnak an tonmi cu a tefa vialte hna nih harsatnak tuar in Egypt ram ah khan sal an rak tonnak kha a si. Cucaah Genesis 21 a mei 14 kan rel si cun Abraham nih Pathian a hngak kho lo i nupi a ngeih ruang khan a nupi dang sinah a nupi Sarah bia a ngeih i a salnu sinah fa ka rak nei ruang khan thil tampi kha harnak an rak tong timi kha kan rak hmuh. Cuticun thil a kal lengmang i Abraham hi a tu nai nan rel cang kha. Abraham a pa cu dah si ti kha Terah a si ti si lo mei. Terah nih fa pathum a nei hna i Nahor le Abraham le Haran an si i ti ti. Haran nih fa a neihmi cu Lot a si. Lot i a pa cu Haran a si. Haran cu Mesopotamia a nun lio ah khan Haran cu a thi ee ti. Fiang lo maw? Haran cu a thih caah khan Haran i a fapa Lot cu aho nih dah ai cawm? Abraham nih ai cawm. Zeiruangah Sarah cu fa a neih lo caah a naupa a naupa i a fapa Terah i a tupa Lot cu Abraham nih a no tein ai cawmmi a si. A chungchuak fa bantukin a zohmi a si. Hika zawn ah mi tampi nih an timi cu atu nai na relmi Abraham kha na te na nu le na pa in chuahtak hna law kan kamh laimi ram ah kal tiah a ti i Pathian nawl ngai loin Lot aa kalpi ruangah sunghnak zatlaknak vanchiatnak a tong tiah mi tampi nih an sermon tawn. Cucu Bible cawnpiaknak si lo fale hna. Cucu Bible ah kan hmu lo, cucu Bible ah a um lo. Sihmanhsehlaw Bible a ummi cu ṭha tein Bible kan tar bantukin a salnu Hagar sinah fa an nei i amah ruahnak in khua an khanmi ruangah a nupi Sarah bia a ngaih ruangah an chungchuak si lomi fa kha thluachuah hmu ding an rak ruah sual ruang khan Pathian an cung a rak tling an lung a rak tling ti lo i cu ruangah Ishmael hrinsor vialte ni nih Arab kan timi Muslim vialte hna le Abraham chung in a chuakmi Isak tefa, Jakob tefa vialte hna cu nihin ni tiang ral an si. Vawlei a dongh hlan lo ral an chuak ko lai. Vawlei a dongh hlan lo na ral pek lai. Cucu Bible a fiang tein Pathian nih bia a rak kam lio hna a rak tling a rak dih cangmi a si. Cucaah Abraham cu hika hin hmun kan Mesopotamia an um i kha Lot nih cun Terah nih cun Abraham le Sarah le a tupa Lot cu zeitin Ur khua um dingin a kalpi hna i a ti si lo maw? Ur khua hin khua sa dingin hin a kalpi hna i Mesopotamia in an rak zuang i a tupa te Nahor hi a kal ti lo. Terah le a nupi Terah nih Abraham le a nupi Sarah le a tupa Lot hi a honpi hna i Ur khua khua sa dingin a ti. Kanaan ram lei ah kal dingin a rak ratpi hna i kha Kanaan ram lei kal dingin a rak ratpi hna i Ur khua in khua an sa a ti. Nan rel ko salo mai tu nai khan cu Ur khua an um lio cu zeiti Terah kha zeiti a thi a ti. Ti Terah a thi cang caah Abraham le Sarah le Lot lawng an um cang. Cucaah Lot hi Abraham nih a pa nih a thihtak cang caah a fa bantuk in ai cawmmi si caah a kalnak khua ai kalpi a dawt tuk. Abraham cu Ur khua cu an thawh i Kanaan ram lei an kal thluahmah lio ah khan Zohhmanh Kanaan ram an kal lio ah khan Abraham le Lot kha Jordan tiva pawng an phak i Jordan tiva mu Jordan tiva pawng an van phak tlang ah khan Abraham le Lot kha zeitin an um ti? Abraham le Lot kha zeitin an um ti? A theimi Abraham le Lot kha Ha? An i ṭhen. Hi zei ruang dah an i ṭhen mah kha? Abraham le Lot mah zong nih a dawtmi a chungchuak fa bantuk a dawtmi ngakṭah fate ai cawmmi pa cu zei ruang ah dah an i ṭhen kan ti si ahcun van i huat ruang ah si lo, i dawt lo ruang ah si lo. Abraham nih Lot ai kalpi ruang khan harsat ah a dawtmi si lo. Kha an kal ciammam i Kanaan ram chungah van cuan ciammam i zeitin an saṭhil kha a tam tuk cang a ti. An cawrun an tam tuk cang, an turun an tam tuk cang, an meherun an tam tuk cang, an pla vialte an tam tuk cang tikah an umnak hmunhma kha ei le din ding ram le ti kha an za ti lo ee a ti. Cu tikah zanlei fate saṭhil kha an van kanh hna i saṭhil kha ti an van dinh hna i saṭhil kha tikhur ah an van honpi hna tikah Abraham i a saṭhil cawngmi hna le Lot i a saṭhil cawngmi hna kha zeiti kha an i si, bia an i el, an i vua kan ti lai ti. An i rem ti lo. Mah tikah ni fatin zan fatin a tam tuk, saṭhil Lot saṭhil a tam tuk. Abraham saṭhil a tam tuk. Pathian nih a chuah piak hna, a chuah piak hna. Abraham nih a kalnak pio a piak ṭhan a sak lengmang, raithawinak tuah lengmang. Pathian a biak lengmang tikah thluachuah a hmu chin lengmang, a hmu chin lengmang. Lot zong kha bantuk thluachuah a hmu chin lengmang ve. An karh chin lengmang tikah hmunhma kha an zah ti lo ruangah Abraham nih a timi cu kha ka fa Lot, Pathian nih thlua kan chuah i nang zong thluachuahnak nganpi na co, kei zong thluachuahnak nganpi ka co ve. Cucaah kan saṭhil zong an karh tuk cang. Kan meherun kan turun kan lo rual zong an karh tuk cang. Cucaah hin ei awk ti lo rual an za ti lo i din ding ti an za ti lo ruangah hi tluk in kan pa fa kan dawmi ai tuk kan duhmi kan si ko natein kan saṭhil ruang in kan sal hna hi an rem ti lo i kan sal hna hi pakhat le pakhat an si. Cucaah nang le kei cu rualṭhen kan si a ti. Nang le kei cu ai dawmi kan si caah ai si thiam kan si lo a ti. Nangmah le keimah cu rualchan kan si caah, pa fa kan si caah ai si thiammi kan si lo ee. Ai taw lo thiam ding kan si lo ee. Cu ca cun mu ka fa, zohhmanh na duhnak ram khi ham law nang tu ni chuah lei na kal si cun kei ni tlak lei ka kal lai i nang chak lei na kal si ahcun kei tu thlang lei ka kal lai mu a ti. I sian lo bu tein Bawipa nih thluachuahnak a pek mi hna a tam tuk ca ruangah khan ei awk din awk ti lo rawl hmun lam ah an din ti lo ruangah i sian lo bu tein a parang kal rawl thai ṭhen mi a si. Bawipa nih sunpar cang ko seh. Cucu Bible biatak cawnpiaknak a si. U le nau hna, cu ruangah Jesuh nih cawnpiaknak a lakmi zeitindah ti kha a unau hmanh a daw lomi cu zeiti lainawng a si a ti. Nihin ni ah mi tampi hna kan biakthar kan ti, Bawipa dawtnak kan thei kan ti. Ahohmanh hi u le nau hi ramdang a um lomi pakhat hmanh an um ti lo. Malaysia sifak kong na theih ko minung tampi kan um lai. Hi lak lai hin Australia maw, Denmark ah maw, US ah maw, Germany ah maw, khaika kham maw cun na u na nau pakhat khat can um lai. An um cio, kan um cio. Sihmanhsehlaw ni ni phone kan chawn kho ti lo si lo maw? Mi tampi nih kan nupi le ruang an ti. Kan nupi le cu mi an si a poi lo. Thisen tlai simi u le nau hmanh phone aa chawn kho ti lo mi nihin ni tampi lu ko kan um. Thisen tlai simi ṭa le far hmanh ai chawn kho ti lomi minung tampi kan um cang. Cucu Jesuh nih cun zeiti lainawng an si a ti. U le nau hmanh a dam lo tikah Malaysia tlaihkhih a ton tikah ngaihchiatnak lungfahnak a ton tikah nau an neih tikah thong an tlak tikah harsatnak an ton tikah u le nau chuakṭi bak a si komi hmanh kha thongkhat thonghnih te kuat hmanh kha zaang ai tum i CDF ah cu zat a hlut, CNA cu zat a hlut, khua ca cu zat a hlut, ram ca cu zat a hlut tiah a ting zaza a ting thongthong in a hlumi hna an rak um lio ah u le nau chuahṭi bak a simi a thisen tlai bak a simi nihin ni ah ngaihchia mitthli tla in a ṭhu a dingmi zong tampi kan Laimi lakah an um. Kan pawngkam kan pawngkam cio zong kan hmuh men lai. Dawtmi u le nau hna, Abraham le Lot hi mu an i daw tuk dakaw, an i daw tuk na tein an i ṭhennak sullam cu an neihchiah chaw a tam tuk i Bawipa nih thluachuah a pek ruangah a si. Cucaah Lot nih zeitindah ti? Khua a cuan ciammam i tlang cungin Jordan tiva nelrawn kha hring dirter in um i ramhring a ṭha tuk i ti a ṭha tuk i asiahcun ka pa kei cu Jordan tiva lei hin ka va kal lai i a ti i Lot cu Jordan tiva lei a zuang i Abraham cu tlang cung lei khan a kai e a ti. Caan zeimawzat a rauh tikah zohhmanh Lot nih sorry Abraham nih Lot ai kalpi ruangah sung le zatlak le harsatnak le saltannak a ton a si ahcun hika zawn ah Bible bantuk ṭha kan Genesis ka cang cang te si cun mu Lot cu a va kal thluahmah i ral nih an rak hramh i a ti. Ral nih an rak hramh i zeiti an neihchiah chawva vialte kha an chuh dih i a saṭhil runnak kha an chuh dih i cuka ah cun Salomo Genesis a kan Theimi kan zoh hmanh Abraham nih Lot a chanh ti bak ai ṭial kha. Cuka ah cun Lot cu a saṭhil kha an lakpiak dih, ral nih an hramh tikah cuka ah cun Lot cu ngaihchia lung le thei um i an tlaih tikah cu thawng cu Abraham nih a theih tikah khan Lot cu zeiti Abraham nih a vung kal i a vung chanh ee. Cuti si ahcun Abraham kha Lot ai kalpi ruangah mah hlan vialte lung thei ngaihchia vansang le sur le zatlak le inn a rak um lio ah khan a si ahcun Lot ruangah sur le zatlak a tonmi si ahcun Lot kha ral nih an doh ah khan ral nih an tlaih khan a va chan hnga maw? Duh nemam hlah eh, a duh nemam lo. Lot a kal kha Abraham ai lawm tuk lai si. Amah ruangah ka zalong te khua ka sa cang lai, Lot um ti lo le hnangam te khua ka sa cang lai ti nemam lo. A thinlung in ka fapa Lot kha zeidah a lawh hnga? Ka fapa kha zeitindah khua a sak hnga ti a ruat peng, a cuan peng. Zei ruangah Abraham cu Pathian dawtmi fa a si, Pathian nih aa pehtlai zungzalmi si, a kalnak kip ah raithawinak a tuahmi si i mi vialte ca thluachuah hmu hna seh ti a duhtu a si. Cu bantukin Pathian zong nih nangmah thluachuah an petu hna zong keimah zong na thluachuahnak ka pek ve hna le ti tiang Pathian nih bia a kamh si. Ka hawi ti tiang Abraham cu rak timi si. Hika zawn ah ka van kir ta lai. Abraham nih hin zeiruangah Pathian nih thluachuahnak kan pek lai, miphun nan kan ser lai, na nu le na pa kan rak chuahnak ram khua le ram kha kal tak law tiah a ti. Kanaan ram ah thluachuah kan pek lai tiah a rak tinak hi vawlei cungah minung pakhat hmanh nih Pathian a bia minung ve lo. Hi Noah chan bantuk a si. Noah chan bantuk in mi vialte nih Pathian kha an hlawt i raithawinak an tuah ti lo, Pathian kha an zum ti lo, Pathian duhnak an tuah ti lo. Cu a pa Terah lebang hi Bible ah cun lo nain Bible tuanbia an chimmi cu hi a pa Terah hi siasal a sertu si. A biak hmanh si loin siasal a sertu si. Cu nih cun minung kha a ser hna. Nan hmu hi Hindu biakinn ah si lo ma Buddhist biakinn ah milem pipi nan hmu bantuk in Vatu kep khi nan hmu bal ma? Vatu kep kal mi nan hmu bal ma? Khi bantuk milem a ser tu cu Terah. Cu ahcun milem a ser ma kha nifa te zan lei sang ah rian a ṭuan a hong tlun in rian a kal a tlun in cuka ahcun milem ah cun a va biak tawn a ti. A milem khaan ah cun a va lut i milem kha Terah nih cun a va biak zungzal a ti. Kha a biakmi kha Abraham nih khan a va hmuh tikah a lung kha a ṭha lo. Ka pa nih hin amah nih a ser hna le amah nih mit a tuah hna le na khua a tuah hna le hmurka a tuah hna le kut le ke a tuah hna le a cawl zong an cawl kho lo. Aa zong an thei kho lo, khua zong an hmu kho lo. Bia zong an chim kho lo. Cucu ka pa nih hin a va kal i amah nih a ser a ṭamṭam hna le a va biak lengmang hna. Mi hi umzia a nei lo. Hi thil a si kho lomi si. A sermi tu nih hin sertu hi biak ding a si. Cucaah cun kannih zong hin hmu kho, thei kho, cawlcang kho in a kan sertu um hrimhrim lai ti kha Abraham thinlung a um ee. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu le cangka tein a nungmi Pathian um lai, a kan sertu um lai, kanmah bantukin chawnh khawhmi, theih khawhmi, hmuh khotu, sertu i um hrimhrim lai ti kha Abraham thinlung a um tikah cucu Pathian le nunnak kar a hlan le cangka tein Pathian nih Abraham cu a chawnhnak a si ee tiah an ti. U le nau hna, kan thinlung in Pathian kan kawl hmasa ko i kanmah nih duhnak kan neih lo si ahcun zeitik hmanh ah Pathian hi kan le a lut lai lo. Cucaah inn ka hram ah ka dir ka king. Mi zeimaw nih ka aw kha thei in ka khon si ahcun a sinah ka lut lai i amah he zan kai ti lai. Kan thinlung in ka a hau. Kan thinlung in ka on a hau. Pathian nih kan thinlung kan kawl i kan thinlung kan duh hmasat a hau. Abraham nih direct in Pathian nih a auhmi a chawnhmi si lo bantukin Noah zong kha direct in Pathian nih a auhmi a chawnhmi rian a fialmi si hrimhrim lo. Anmah hrimhrim nih Pathian kha an rak ṭihzah i Pathian kha an rak theih i Pathian kha an rak hngalh i Pathian kha an thinlung in an rak kawl hmasat ruangah cucu Pathian nih dotla a cohlan hna i an kawlnak le na bochannak le na hngatchannak ah Bawipa nih an caah sunparnak i ca hmannak ah a si. Kha cuticun Abraham le Lot cu an kal lengmang i a donghnak ah Abraham nih cun Pathian biakam a tling i ahodah hin Isak kha a hin. Cu Isak a hinmi cu Pathian nih bia a kammi a si. Minung hi sual ah a tlu cangmi kan si ruangah atu nai ah Abraham Moses Noah chan in minung thinlung hi kan zoh tikah zei a si? Taksa thlarau thinlung ah a dam ti lomi, nunnak a thlau cangmi, zeitik hmanh ah damnak a hmu ti lomi, zungzal nunnak a thlau cangmi kan sinak kong kha a ṭial i Pathian nih pehtlaihnak kha minung nih a thlau cangmi, a sual ruangah khan sermi thil vialte he hawikomhnak zong kha minung nih cun a thlau dih cang i uktu bawi sinak le hruaitu sinak zong kha a thlau cang i zalong te ṭhutdirnak le tonlennak zong kha minung nih cun a thlau cang i mah le mah i uk khawhnak, mah tein cawlcangh khawhnak, mah tein diriam te nunnak zong kha a thlau cang i Rom a ngan pathum me kul thum lam ah khan cun zeitin mi vialte cu an sual dih caah khan Pathian sunparnak cu an bau dih cio ko ee tiah a ti. Hitin a um. Minung hi zei bantuk in Pathian nih lam a kan hruai i zei bantuk in Pathian nih lam hmuhsak zongah hin a zul kho ti lomi, a dawi kho ti lomi, a tlaumi kan si. Rom a ngan pathum lam ah kan ti. Mi vialte can sual dih ko cang i ahohmanh Pathian a kawlmi an um ti lo, a dingmi pakhat hmanh an um ti lo, a thiangmi pakhat hmanh an um ti lo. Mah kha zawn te khan ka van lanhter lai, Lot kong kha tlawmpal te van chim ta ka duh. Cuticun Lot cu Abraham nih a va chanh hnuah Sodom le Gomorrah khua a phan i cuka Sodom le Gomorrah khua ah cun an sual tuk caah cuka khua Sodom le Gomorrah khua Lot khua a sak lio ah hin Pathian nih Lot le a chungkhar hi khamh ṭhiamṭhiam a duh hna. Chuah ṭhiamṭhiam a duh hna. Sihmanhsehlaw Abraham nih Sodom le Gomorrah khuapi cu Pathian nih mei in ka khangh lai a rak ti lio ah khan a fapa Lot le a chungkhar an um caah Bawipa khi Sodom le Gomorrah khua khin zumtu 40 um hna sehlaw na khang lai maw ti. An um 40 um cu ka khang lai lo ti. Abraham nih Sodom le Gomorrah khua zumtu sawm lian tling lai sai lo 30 an um ah te na khang lai maw ti Pathian nih ka khang lai lo ti. Pakhat an um ah te na khang lai maw ti ka khang lai lo ti. Bawipa atu ve khat te cu ka ka ngaithiam ko law atu ve khat te cu kan nawl ko lai atu ve khat te cu ka zaangfahnak in ka bia ka ngaih piak rih ko law tiah Abraham nih a fapa le Lot le chungkhar vialte kha Pathian sinah thla a cam i pahra an um zongah ka khang lai lo tiah a ti. Sihmanhsehlaw Sodom le Gomorrah chungah mithiang ummi cu zumtu mi cu Lot le chungkhar an va nupa le an fanu le pahnih cun an fanu nu le pahnih caah ham ciami tlangval pahnih an um i an dihlak an pariat lawng an si. Cucaah pahra an tin lo caah Sodom le Gomorrah khua cu thawh dingin a timhtuah a si cang. Sihmanhsehlaw vancungmi nih an rak auh hna i Lot le chungkhar vialte cu Lot vancungmi nih chuahpi dingah Baibal ca kan theih dih cangmi si caah a tuanbia kha kan chim lai. An rak chuahpi hna i nan nu lei hrimhrim nan nan mar lai lo an ti. Nan kal lai khi ka tlangcung khua piah khin khua nan sa lai i nan ca hmunhma zeizong vialte rak piak an um dih cang a ti. Sihmanhsehlaw Lot nupi cu vawlei siaherhnak le vawlei duhnak le vawlei ro thinlung duhnak in an kal cuahmah lio an hmu le an mat tikah cite lung ai cang ee ti kha fiang tein Baibal ah kan hmuh. Cu tikah Lot nih a fale pahnih he khan an kal cuahmah i Pathian sinah Lot nih thla a cammi cu Bawipa, khi ka tlang cungah cun ka phan kho ti lai lo. A hla tuk i khi ka tlang tang ummi nelrawn khua te khin ta na ka kalter ko tiah a ti. Pathian nih a timhpiakmi cu tlangcung khualipi ah nuam tein khuasak ding le i dor ding le luat ding kha Bawipa nih a timhpiakmi a si. Sihmanhsehlaw Lot nih ai hngammi cu tlangtang nelrawn khuate ah khan um ding kha Pathian sinah a hal. Caan tampi ahcun Pathian nih a kan timhpiakmi hi lamhlapi zong si kho men, thil liannganpi zong si kho men. Sihmanhsehlaw minung nih kan duh lo i caan karlak ah hin kanmah duhnak lei hoih in kanmah duh ning in khua kan sak i kan cawlcangh caan hi a tampi. Pathian nih hin a lu raw si loin a khun raw an ti. Pathian duhnak si loin Pathian hnatlakpinak in a cawlcangmi tampi kan um. Minung hi kanmah minung lei kap sinak in kanmah zuamnak in zeizong vialte ah Khrihfabu ah khua le ram ah siseh a cawlcang khomi zei kan ti lai upa zong ṭuan khawh a si minung sinak. Cu tikah Lot le a fale hna cu Bawipa nih a ṭha na duh ahcun keimah nih kan timhpiakmi cu tlangcung khuapi a si natein na duh ahcun kal ko ne tiah tiah nawl nelrawn ahcun khuate ah an va kal tikah Zohhmanh, Lot le a fanu le pahnih hna kha khua chungah an lut ngam ti lo ee. Khua chungah an lut ngam ti lo, khua pawng lungkua khua an sa. Tha te ngai man lot na nam hna. Pathian nih khualipi chungah khua sa ding in timhtuah piak ciami thluachuahnak nganpi a chiah piak hna nain anmah duhthimnak ruangah khuate le an ruan ah an kal tikah khuachung hmanh ah lut ngam ti lo i lungkua khua an sa a ti. Lungkua cu Mi zei umnak dah a si? Ha? Siahal ti ko. Lungkua cu siahal hna an umnak, thlangawn hna an umnak, khuaci zei kan ti lai. Sachia ko an umnak si cu. Mah lungkua mi cu mi vok hna an seh, mi vok fa hna, mi ar hna an seh te. Kha a langhtermi cu lungkua kan timi cu minung umnak ding ca Pathian na timhpiakmi hna si loin lungkua an um tikah Lot te pa fa kha zeidah an chuak? Lot te pa fa kha zeidah an tuah? Saram nun an cawng. Saram nun in an nung. Cu saram nun in an nung i a fanu upa nu sinah fa a hrin i cu a hrinmi cu Ammon miphun an si. A naunu sinah fa a hrinmi cu Moab miphun an si. Cucaah nihin ni ah vawlei cungah harsa bik khuasami, ṭih a nung bikmi, mi harsa bikmi hi generation pawl nih an tuak tikah hin Moab miphun le Ammon miphun hi nihin ni ah Ethiopia lei mi khi ka lei mi miphun khi an si ee tiah mi tampi nih mifim thiam hna nih an zumhmi a si. Ka chim duhmi cu Pathian rian kar hlei kan lamh i Pathian duh lo ningin kanmah duhnak le kar kan hlan tikah hin caan zeimaw cu a nuam ngaimi a lo nain caan zeimaw cu a ṭha ngaimi lo nain caan zeimaw cu chumte cu zalong ngaimi te kan lo nain a donghnak ah zeitik hmanh ah phi cu a ṭha bal. Cucu Pathian nih hi ka chung khan ah a kan cawnpiakmi a si. A hmasat ah cun a nuam ngaimi a lo, ai dawh ngaimi a lo, a ṭha ngaimi a lo natein Pathian rian kar he kan lam i Pathian duh lo ningin kan ke kan kar le cangka in a donghnak kan biapi chuak cu kan chungkhar ca zong ṭihnung a si, kanmah ca zong harsatnak a si, midang ca tiang in harsatnak a petu le lungretheihnak a petu kan si tawn. A tho mi nan hmu bal na maw nan pok i tho mi khi. An um ko lo mei? An i ṭhang maw? Ṭhang hlah. An i ṭhang lo pin an tho le an zun lam an zun lai kan ti, ti lam an din lai kan ti le hna an cheh ning le hna an hnawh ning ti pawngkam i a um it mi ca hna an hnawh tuk cu. A tho mi pawngkam um mi caah hna an hnawh tuk bantuk khin. Cu maw? I ṭhang ṭung lo i thawh. Hna a hnawh tuk cu. Mah ca cun thlarau in hrin ṭhannak neih ṭung lo, thlarau in thawh ṭhannak neih ṭung lo i taksa a thomi pawl hi Khrihfabu zong ah hna an hnawh tuk. Khua zong ah hna an hnawh tuk. Upa si an duh ngai ṭung. Calo ma hruaitu si an duh peng ṭung. Lu si an cuh peng ve ṭung. An i ṭhang taktak ṭung lo. An tho ṭung le ṭih an nung. Ṭih an nun lawng an si lo si pawngkam mi ca hna an hnawh. Pakhat kan chim rih hmanh lai. Nung na lo i ai ṭhangmi hi ṭih an nung chinchin. A nung ṭung lomi mithi a thomi ṭih an nung tuk. Hlan lio kan pi kan pu chan ahcun mithi an um tikah khin atu bantuk an ruak kong special san um lo cu. Kan chimnak ah kan inn ah kan ngakchiat lio ah kan ti ko lo ah phanah hri cat mi hna a kan dir hna tlong dih cangmi Bawngbi thlun le ni cu chim lah bawngbi chung naw te lawng kan rak nei le a tok ka i ko ko tiah pum te tliak mi hna kan rak ruk le sa ma kan angki lai hi a cheukhat ngakchia le bang cun an ti le an ka angki nam lawng te bang cak so kan chim mi cang la ka zan zan te kan rak ngakchia cio ko ma cun kan nu le kan pa kan pi le kan pu chan ah cun keimah zong ka theih pah ko. Ruak kha an chim tikah ruak pahnih an sam le ruatung pahnih kha an phun le mah cu ahcun ruak hi mah ti khin ruak an chutter. Mah ti an chutter le an kepi pahnih kha hi nan ṭem, an kut an ṭem le an lu hin puan rak an ṭem hna le puan lam kal in mu val khian na la khan ruak an suan na cu an ruak an suan lai. Hlan lio ahcun mu ruak suan ah hin a tlawm bik ah na thum na na suan. Laiphung um lio rak si tikah khan zukpuan dah calo ma an lam caki an tum, khuang an tum, khuang cawi ti hna mu, cakei fim ti hna mu, fanu ah ti bantuk hna khi ti bantuk khan aa pehtlai dih cu. Mah te khan ruak khan rak hum le an rak cawlcang le an rak um le voikhat cu pakhat pa i a nupi kha thi, a nupi kha thi tikah khan a ruak an vui ve le ta khan an tuah cu. Atu kan fanu le hna cun mah ruak tuamnak cu zat pahnih hna nan nan van hman ka nan lian nan van bang khin kei cu ka ṭih ngai. Puan a ra mi ke a nak mi ke pa la pa nak mi ke ai tak te ke ruak vui nak si cu nan ka Atu ahcun sa sing nan nan van le a ruk lawng ma a puan te nan lian nan van ba le te ruak tuam la kan na an kha da sen nan tem na la puan ke. Mah cu kan fale nih nan na ei le zarh pahnih pumhnak na nam nan tuah. Mah cucu a ruak pe cu ka cun um ko. An pa nih cun a ṭah cun maw kan nu a hung tho cang lo ee. Zing ni a ceu cang ee, an i thumnak hrawng si an ti. Khua a dei cang ee, na hawile cu arkhuang in an tho le fang an su ee, ti an then ee, mei an kau ee, rawl an chum ee, an nu farual te hmun kate an tlong an leng ee, na fale nih an in hlam tuk cang ee. Calo maw? Maw kan nu law hong tho law, maw kan nu law an ti. A ṭah ee, chia taktak khan a ṭah. A ṭah lio kan zan thum cu sam ko. An fa upa cem pa te kha a mit ku tuk le a bawng te cun a ṭhu, a nu ruak bawng te cun a ṭhu le mah kha kha rua tum, rua tum cu tin phun mi so rua cun tuah mi si ko. Rua tum kha a cap sual ko cu. Rua tum kha kan cap sual le a ruak pa te mi ter lio kha rua tum ta ma kan hong tho ko. Ruak pi cu a hong tho le an pa nih khan kai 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 thingteng kha va pu, thingteng kha va pu, ka tu la, ka tu la. Mah a thawh lai ah cucu ti maw kan nu law hong tho cang law si lo maw, maw kan nu law na hawi ko vialte a zing ar thong tian phen le mei an kau le rawl an chum le na fale nan ngai tuk e, kan nu law hong tho law, hong tho law ti. A hong tho le caan ka te ka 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 ram a thing te ko ka ban pu. Zei ruang ah man cu hong tho law, hong tho law ti a kah ko pi. A hong tho ahcun an pa cu thing te ka tuk lai ding ah zei ruang dah si? Zei ruang dah ṭi? A thi nain a nung na lo tiin a tho sal mai. Nung na lo i tho mi cu ṭih nung tuk. Ṭih nun lawng sal lo zei si thah chap nak a si. Mah ta cun nan chairman na hi a nung na lo thlarau lei nung na lo pin a thawh sual lai an hruai sual na cun thah chang hau te lai. Le sungkai pi si ta ṭih nung tuk lai nan secretary pa nai mu a thlarau chung lei nung na lo pin a thawh sual i a van in hruai na van cawt hna cun a zei maw caan ah cun kutdong nan sawh thun hna lai ṭih nung ngai cu kha ka chim duhmi zeidah a si chunglei in dawtnak taktak nunnak taktak neih ṭung lo ahcun midang caah ṭihnung kan si midang caah nunnak dawn khan duh men kan si midang caah harsatnak pe duh men kan si Pathian nih um ti lo ahcun mu Lot te chungkhar an tlam ahcun Pathian bia kar hlan loin anmah duh ning khua an sa i anmah duh ning an cawlcangh ah hin nihin ni tiang an tefa harsatnak an tuarnak kha Bible ah fiang te kan hmuh mi si. Cucaah ka chim duhmi cu minung nih ahohmanh kha a dingmi a felmi an um ti lo i zeitin anmah le an duhnak cio khan an kal i ti. Zungzal Pathian he hawikomhnak le Pathian he pehtlaihnak kha um ti lo i dinfelnak hrimhrim kha an nei kho ti lo tiah cucaah cun minung nih kan nunnak ah kan ton dingmi hi sual man cu thihnak lawng te si. Cucaah cu minung cu biakam zong in a tlung ti lo i Pathian le biakam zong ngei ti lo caah Moses sinah Pathian le biacah mi hna cu cu Abraham i a tefa vialte hna hika ram ah Kanaan ram ah chikkhat cu khua an sa nain hika Kanaan ram ah chikkhat cu khua an sa nain hika hmun ah Joseph nih Joseph thawngin hika hmun ah Egypt ram ah an hung tikah minung 70 hika hmun ah hin an rak phan i Egypt ram ah kawhsannak bawipa nih kum 4 chung a chiah hna i cuka ah cun minung tampi Israel mi khan karh tuk cang. Bible ca kan rel a sau tuk lai ca Israel mi kha an karh tuk cang caah Pathian Egypt mi hna nih khan an ṭih tuk cang hna i hi miphun hna hi an ṭhawng chin lengmang, an ngan chin lengmang, an tam chin lengmang i hmai le kan caah ral an si lai tiah an ti hna i cu hna pawl kha anmah lakah an pu a rak lak hna Joseph an bawipa Egypt siangpahrang Joseph kha a thih hnu ah cun kha hna pawl kha chuak kho ti loin sal dirhmun ah rian an ṭuanter hna i Egypt Joseph a nun lio ah an ṭihzah tukmi hna, an bochan tukmi hna, an upat tukmi hna kha Joseph a thih tikah cun kha Israel mi vialte kha sal rian an ṭuanter cang. Zeitluk dah harsat dah an tuar kan ti si cun tlakrawh an rawhmi khi thing in an rawhter hna lo, cawkpawl in an rawhter hna. Ruat hmanh u, tlakrawh pakhat a min khawhnak ding ca, a ro khawhnak ding ca, capawl cu ngai ti cu zeizat dah a va ti a va a va ti hnga. Kha vialte kha chim duh cu i din lo te, i din lo te, i din lo te rian kha an ṭuanter peng a chun chan. Rawl chim nih an pe hna lo, an harsa tuk. Cu ahcun Exodus a ngan pahnih a me pahnih ah kan rel tikah Levi mi pa a rak um i cu pa nih cun Levi mi nu kha a ṭhit i fapa a hnin i ai dawh tuk i a chuah thiam tuk caah thla thum chung zumhnak in a thuh ve a ti. Chim duhmi cu Levi mi kha Pathian a rak i bochan nu cu Levi mi pa nih cun Pathian a rak i bochan tuk i a miphun te pakhat a ṭhit ve i amah bantuk Pathian a dawmi amah bantukin Pathian a ṭihmi nu kha a ṭhit i fapa a hrin tikah cun ai dawh tuk i zumhnak in thla thum chung a pe ti Bawipa le sunpar tuk ko seh. Siangpahrang cung tum lo bang te khan cun piangthar lo tlangval piangthar lo nungak a ṭhit sual cangmi a va sual cang ca thih hlan lo hial tak ko seh ko tiah phungchim na chim ko ka ca cu kum thong cu kan ngai ko seh lo mai. Cucaah cun a piangthar bak mi nih cun a piangthar bak mi kha ṭhit ding kha Bible zong nih a rak cangmi si kha. Cu tikah Moses a si kha pa te kha Levi mi pa nih a ṭhitmi Levi mi nu nih a hrinmi fate cu Moses a si. Cu Moses cu zumhnak in a nu nih a rak thuh tikah Pathian nih a nu sinah rian a ṭuan tikah cu Moses cu milian khan aa chuak i a tawinak ka chim lai maw sau tuk lai caah cu Moses cu Pathian nih a rak auh i kha na miphun nangmah le na chuah hna lai. An rak ai ka theih cang hna, an harsatnak le an lungretheihnak an vansannak vialte, an temtuarnak vialte ka theihpiak cang hna tiah Moses sinah khan Pathian nih a chawnh i cu Moses cu hruaitu ding ah khan Pathian nih a auh tikah Genesis a ngan pathumnak te kha sorry Exodus a ngan pathumnak ah kan van zoh si cu zeitindah ti Hebrew mi kan sinah khan Hebrew hna kan Pathian nih a kan chawnh i cucaah Bawipa kan Pathian sin i raithawinak pekchanh awkah ni thum lamkal thetse ram chungah khan kan kalter tiah na va ti lai tiah a ti. Pathian nih Moses sinah khan bia a chim cang. Hi Moses sinah hin bia a chim cang. Kha Moses na va kal lai i Faro siangpahrang pa sinah khan Hebrew hna kan Pathian nih a kan chawnh i Nithum lamkal thetse ram ah khin nan ka biak lai tiah a kan ti tiah nan va ti lai a ti. Bible ca kan rel lengmang cun kan rau tuk lai caah keimah lawng te nih khan ka van rel lai. A van chim pah lai. Hi Moses nih cun, "Ah, Bawipa, Moses ti mu, lamkaltu ah khan kul zeizat si ko, sorry, ka palh sawm cu ka hmun cu Moses cu biachim thiam ngaimi, a ṭhawng ngaimi, a fim ngaimi pa a si. Moses hi Pathian nih a le cangka tein kum 40 chung, sorry, Pathian auh hlan ah kum 40 chung Pharaoh inn tang ah ṭhangmi, siangpahrang fapa dirhmun a ṭhangmi, Egypt fimnak zong a cawng dih cangmi, zan zan ah kan chim cang ka mu. Kum 40 chung Egypt fimnak a cawngmi pa, a ralṭha taktakmi pa, a ṭhawng taktakmi pa a si. Anmah an awi le an awi le na sik lio zongah Egypt mi pa le Egypt mi pa nih Israel mi a hrem tuk ruangah Egypt pa a thah i cu ruangah hna a rak zaam ko mu. Mah a zaamnak cun Pathian nih a va auhmi si. Kha cucu Moses cun Pathian auh tikah Bawipa, keimah cu mi tlamtling lo ka si, holh zong ka ka holh zong ah a ti. Voi tampi Pathian nih a chawnh a Moses nih kha vialte kha Moses nih Pathian auhnak kha a leh duh lo si loin hi ka biblical doctrine a kan cawnpiaknak cun Moses nih ai tangdornak khan keimah cu santlai lo ka si, keimah cu a ṭhawngmi ka si lo, keimah cu cu bantuk dirhmun ka si tiah a sining vialte kha Pathian hmai ai ṭhum. Cu ruangah Moses na ka ka phoih law khika hmun hmun tiah khin ra rak ka naih a ti. A kang hluahmah mi burbuk kha a hmuh tikah mei cu alh hluahmah natein burbuk cu pakhat hmanh kau lo ding. Bawipa na sunparnak co ko seh. Moses na hmu maw? Ka hmu ko. Khi bantuk hin ka mi ka fale an ka aiharnak cu ka theih hna. Mei cu alh hluahmah natein burbuk kha a kangh lo bantukin Israel miphun hna cu harsatnak, lungretheihnak, vansannak an temtuarnak chung hin an rawk lai lo ti kha Bawipa nih Moses a hmuhter mi si. Hallelujah! Cucaah ka dawtmi ka fale hna, dawtmi zumtu na nau hna, nihin ni ah Khrih kha kan i bochan i Pathian kha kan zumh i Thiang Thlarau lamhruainak ah hi Pathian biatak ning tein kan nun si ahcun kan nunnak ah lungretheihnak, vansannak, harsatnak, zawtnak, fahnak, sunghnak, zatlaknak thil tampi kan tong ko lai natein a donghnak taktak kan rawknak si lai lo. Cucu Bawipa nih a kan hmuhsak mi a si. Zumtu mi hna hi kei le orhlei ah lungretheihnak, ngaihchiatnak, vansannak thil tampi kan tong zungzal lai. Thlichia tanglei in thlichia tho a tho i tilet an tho i cunglei ruahpi a sur, sihmanhsehlaw himnak taktak cu Bawipa a si. Thlichia zong a daihtertu, tilet zong a daihtertu Bawipa a si. Dawtmi u le nau hna, cucaah nifatin te kan nunnak ah harsatnak, lungretheihnak, vansannak kan ton lai. Cucu Moses sinah Pathian a hmuhsak tikah Moses nih cun Pathian sinah khan aa tim i kha ti si ahcun va kal law Pharaoh siangpahrang pa sinah khan nithum lamkal kha zong nithum lamkal thetse ram car ah nan ka biak lai tiah Pathian nih a kan ti tiah nan va ti lai. An va kal i a tawinak a chim lai. Khabok te hna nan theih si lo maw? Muihnak te hna, utlak te hna, maisem te hna chuak si lo maw? A donghnak bik ah zeidah chuak kha? Fater thihnak tiang phan te, voi hla tiang Pathian nih a kan tuk. Pharaoh sinah in kal, rali zong ka ti zong kha thisen ah canter, ṭhiangṭhunh zong kha rul ah canter, nan theih dihmi si ta ka chim ti lai. Mah cucun a donghnak ahcun fater an thih tikah Pharaoh siangpahrang pa nih va kal ne ko u. Ka ram chung cun va kal ne u law, va chuak ne u law, nan Pathian cu va bia ne ko u. Sihmanhsehlaw a ti mah zong khan sihmanhsehlaw a ti. Thetse ram a si i ti le rawl zong um lo i ngaitiem zong um lo i khika hmun cu rawlṭam tihalnak a linh tuknak a si caah nu le ngakchia cu kaltak hna u law pa lawnglawng nih va bia ko ca. Aw si mah hlan ah khan in ti. Cucu thetse ram cu a linh tuknak rawlṭam tihal in ti zong um lonak si caah ka ram chung hin nan bia ko. Ka ram chung in bia ko u, nan Pathian cu bia ko u, ni thum chung cu rian ṭuan hlah u. Kan Pathian nan Pathian cu bia ko u law amah belte thetse ram ah nilin lakah khual lakah rawlṭam tihal cun kal duh hlah u. Ka te hin Pathian cu bia ko u. Pharaoh nih a ti hna. Hihi Satan hlennak a si. Dawtu na lau hna, nihin ni a zumtu tampi hi harsatnak tuar kan duh lo. Upa hruaitu kan si le cangka tein chairman, secretary, senior pastor kan si le cangka tein nuamhnak in, power in, rank in Khrihfabu hruai le uk kan i tim i kanmah tu nih harsatnak tuar hmasat ding le kanmah tu nih lungretheihnak in hmasat ding le kanmah tu nih pek hmasat ding, kanmah tu nih ṭuan hmasat ding, kanmah tu nih ti hmasat ding hi kha kan thinlung a um kho lo. Cucu hlan lio pin Pathian nih a rak umter cangmi si. A lin tuk lai, nan ti hal tuk lai, nan rawlṭam tuk lai, nan Pathian thiam bia ko. Lo maw? Atu ka chimmi ka si ko. Zarhpini i pum lawipa in ah tuzing kan phungchim ta ṭha bak si. A ngeih nuam bak si. Kai na sa dah ca van chuah tuah hei ti lawng. Tuzing kan solo sa mi dah thiam bak. Mah kha a thla kha ca kan ngeih zungzal hin ka thinlung ko na cat lo a dir lu ka ṭha tuk kan ti tuzan le khai song song na nei mana hei ti lawng. Lo maw? Egypt ram chungin Pathian biakmi kha Pharaoh nih a rak fial hna bantuk khin nihin ni zong Khrihfa biaknak cu hin zalong tak in um ding hi Satan nih a kan timh peng. Unau hna, Pathian biak timi hi mu these ram car ah nithum lamkal ah rawlṭam te har in harsatnak tuar in Pathian rian hi ṭuan a si. Pathian hi biak a si ti a kan hmuhsakmi a si. Moses a rak auh ka te khin rak kan hmuhsak. Moses nih zeitindah a ti? Asilo, kan Pathian nih a kan auhnak ah kan kal ko lai, kan Pathian nih a kan fialnak thengtheng ah kan kal lai i cuka hmun ah cun kan kal lai a ti. Silo, nanmah pawl hi mirokhrol nan si, nan lungthin nan ziaza kan hngalh dih hna. Rianṭuan nan huam lo ruangah kal nan i timhmi a si, a ti. Asilo, kan Pathian nih a kan auhmi a si, a ti. Kha, cati si cu ka ram chung bia ko zalong tein a ti. Satan ram chung um pah in Pathian rian ṭuan khawh si cu. Satan ram chung um pah in solo zong sak khawh si cu. Pathian ram chung Satan ram chung um pah in thawngṭha zong chim khawh si cu. Ni chuak ka ko seh a mi dang lam an ni hna i thawngṭha chim a ṭha tuk ti phun in so puan na chim chin na hmun chim chin. A duh lo Moses nih a duh lo. Cuti si ni ahcun a ti harsatnak ah phunphun a tlung. Cuti si ni ahcun nu le ngakchia cu an ceih tuk sual lai. Ngaithiam zong um lo caah pa lawnglawng va kal. Pa lawnglawng nih nan Pathian cu va thangṭhat ko. Nihin ni ah Khrihfa kan zumhnak biaknak tampi zongah kan nih kan chungkhar nih pum hau lo cu zan hna pum cu pa bik na pum cu za ko cu kei hna cu ka pum lo zong poi lo cu kan nu le nih si lo maw a si lo si le pa pa nang cun cei tu la rom ko kan mah nufa lo kan vai pum lai hei ti tu ko si lo maw a tutan cu kan cheu la cheu kan zong hi kan la kha zong kan tlawm pa le hmai thla kan chiah ti lai tu thla te kan chiah ti lai lo ti lo ha te kha ti khan Satan thlennak kha a rak um leng Moses nih a duh lo. Pa lawng kan kal lai lo. Kan nupi le kan fale zong hi Pathian nih thluachuah kan pekmi Pathian mi fale an si a ti i cucaah kan dawng te kan kal ko lai. An sian lo harsat ah tung an thi te an zat lo. Cu hnu ah au ṭhan hna. Cati si ne cun nan nupi le nan fale zong cu vai kalpi te ko hna u law zeitin nan saṭhil arva te kalpi hna hlah. Asilo kan saṭhil arva zong hi Pathian nih thluachuah kan pekmi si caah kan dihlak in a thum lam kal ah Pathian kan va bia lai a ti. A donghnak an cat ti lo an fek ter Pathian nih thin a thiter hna. Cucu nihin ni ah Lanhtak puai kan timi vailamtah hmelchunhnak hi a si. Cucu nawlbia chungah kan duh hlan ah van chim ta bantuk a si. Kha thaizing ah nan chuak dih cang lai i cucaah tu nan thah lai i nan innke-ba ah khan a thi nan neh lai. Zan ah vancungmi kha an rak i chawk lai i Izipt ram pumpi ah vancungmi an chawk lai i innka ah thisen an hmuhmi paohpaoh kha Israel mi an si ti kha fiang tein an hngalh lai i cu hna lawng cu an kaltak hna lai i an fater a thi lai lo ti. An innkapa ah zeihmanh um lomi si ahcun mah hna cu Izipt mi an si ti kha a fiang lai i vancungmi nih khan mah hna inn chungah cun an lut lai i an fater kha an thah piak hna lai ee tiah Pathian nih a ti. Cuticun Israel mi cu Moses le Aaron cu a chimh hna i Moses le Aaron nih cun kha thaizing cu Izipt ram in kan chuak cang lai. Izipt ram harsatnak chungin lungretheih vansannak chungin kan chuak cang lai i nan innpa vialte kha Nan innpa nan hawikom vialte Izipt mi sinah khan sui le ngun rothil nan hal hna lai i an pek hna lai. Kum sarih le kum 30 chung sal rian an rak ṭuan ah khan zeihmanh nei men nei lo. Sal kan ti cu an ṭuanmi paohpaoh kha Bawipa ca lengmang a si. An bawi Izipt mi ca lengmang a si. Sihmanhsehlaw kha vialte kha Pathian nih Israel mi an temtuarnak hna le a biachimmi an sinak kha rak philh lo i Pathian nih rothil a rak hon pek hna i an chuah lai ahcun sui le ngun tampi kha Izipt mi nih khan kan ram chung i nan chuah ding paohpaoh si ahcun nan duhmi paoh lak ko ti. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zei ruangah Izipt mi an dam tuar tuk cang cu? Salomo muinak nih kha hna an ram an ram vialte thisen ai cang dih uitlak in an ram a khat dih khabong a khat dih an rianṭuanmi vialte an lo theipar vialte an ei piak dih hna. A donghnak ah an fater hin an minung fa lawng si loin an saṭhilnak chung zongah fater sami paoh an thi dih. Egypt mi hna nih khan Israel mi cu nan chuahnak ding a paoh a si ahcun nan duhmi paoh lak ko an ti i chaw lava chaw tampi na lak i Egypt mi cu thaizing ah Israel mi an chuak cang lai an ti an hna ngam. Sihmanhsehlaw zan ah an van ih tikah cun zeitindah an um? Egypt ram ah cun va ai khaknak awk thawng a thang i fater vialte an thi dih. Hika hmun ah thisi ai thisen ai nehmi tuufa thisen ai nehmi paohpaoh cu an luat i Egypt mi an si. A chungah zei bantuk minung um zongah lainawng um zongah mithat um zongah hlawhhlang um zongah mifir um zongah kuak zu zeting um zongah a thisen ai nehmi innka a si paohpaoh cun an luat ee ti. Hallelujah. Cucaah ka nau hna hi luatnak nih a langhtermi cu kan Bawipa Jesuh Khrih vailam hi a langhtermi cu a si. Nihin ni ah dinnak, felnak, ṭhatnak in minung ahohmanh Pathian lung a tong khomi kan um ti lo. Kan dihlak in sual ah kan tlu dih cang, kan sinak hrimhrim in misual kan si. Ethiopia pa bantukin cakei bantukin sualnak chung in a thiang kho ti lo. Kan thinlung ah chiatnak lawng te khan cang, nek hna chuahnak lawng te khan cang. Kan tuahmi pawl zong kha sual lawng te cang. Sihmanhsehlaw cu tuufa thisen thawng in inn chung a ummi paohpaoh an luat bantukin nang le kei zong kan tuahnak ruang si lo, kan din kan fel kan ṭhatnak ruang si lo, Khrih thisen thawng in a luatmi kan rak sinak ding kha hika hmun ah hin a rak hmuhsak cu a si. Cuticun Israel mi hna cu hika zawn nan kan hmuh kho maw? Moses nih a hruai hna i Egypt ram in an chuak i hika hmun ah Rili Sen an phan. Rili Sen an phak ah khan minung kha an i rel i raldo kho lawng te kha tingruk an si ting ku se ya ku se ya tong tong ting raldo kho lawng te tingruk an si e ti kha zohman minung 70 na kon rak si cu Jakob fale kha an fale 12 an nupi le an fale kha minung 70 Kanaan ram in Egypt ram an rak rat ah hin minung 70 lawng an si. Pathian nih miphun ngan ah kan ser lai, thluachuahnak kan pek lai. Nangmah thluachuah an pemi paoh cu keimah zong nih thluachuah ka pek ve hna lai tiah bia a kammi kha kum 4 chungah Bawipa nih tlang a tlinter i aho thi hmanh caw lo tein kahpia pakhat hmanh um lo tein Israel Isak fa kha raldo kho lawng te hi tingluk an si ti. Raldo kho an si caah Israel mi nih raldo kho timi hna cu nupi nei lawng te an si caah tingluk hi an nupi le cu pazat an si mi lai. Tingluk a si cun dihlak zeizat? Ha? Ting 12 an si cang lai ti. Ralkap i an nu le an pa, an nupi le i an nu le an pa. Nu le pa lawng kan tuak lai maw? Tingluk hi an nu le an pa si ahcun pazat an si lai. Pakhat nih nu pakhat tapa pakhat an neih ca pahnih si caah tingluk nih cun ting 12 si lai te. An nu le an pa ting 12 an si lai. Zeizat a dihlak in? Ting 20 le ting 4. Raldo khawn si cang caah hi vialte minung nih fa an nei lai. Cu an fale cu minung pahnih man tuak mi dawr khat ah hin minung pakhat fa pakhat an nei kan tuak lai. Bible le picture chim lo ca kan tuak sawhmi si mu. Bible a um lo. Bible ah cun raltho raldo kho ding ti lawng ti caah cucaah fa an neihmi hi tingluk an si caah fa pakhat cu an neih hna zongah tingluk si lai i a tlawm bik ah Israel mi hi ting 30 an si lai ti hi ruah khawh a si. An ruah dammi a si. Kha tuah hmanh u hna. Minung 70 kha Bawipa nih thluachuahnak pek a duh hna caah Goshen ram ah a thuh hna i anmah Israel mi lawngte bak kha rak ting 30 kha Moses nih a hruai hna i an saṭhil an arva he an rak ra. An rak ram ah kha nawlbia pe dih hna lo mu. Hi nawlbia hi a pe dih hna lo mu. Law timi Moses nawlbia hi a pe dih hna lo. A rak hruai hna i an rak ra i kha an hnulei zeidah rau ti Faro le a ralkap nih an rak dawi hna. An hmailei ah rili senpi ai suang cang. Kha hihi ka suaimi rili sen si cu. Hika rili senpi si cang. An hnulei in Pharaoh ralkap an dawi hna, an hmai le rili sen pi ai an lungre a thei, an van a sang. Sihmanhsehlaw Pathian nih Moses kha a cheuh ṭhan i na ṭhiangṭhunh kha thlir law zeitin rili sen ti kha a cat lai ti. Zeitluk in dah Israel mi an lungre thei an vansan lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih Moses a chawnh i a ṭhiangṭhunh a thlir i nan theih dihmi si cang mu leiro cungin Israel mi vialte kha an kal dih. Cu le cangka tein Pharaoh le ralkap hna cu an rak ra i rili sen ah cun an pil dih. An rak ra ve, an pil dih, an thi. Chun ah mei min mei na hruai hna i zan ah mei ceu in Pathian na hruai hna. Rili sen an rak tan le cangka tein vara lei an chuak i cu vara lei an chuah ahcun Kanaan ram lut ding ah hin minung a thlah hna i kha an pu Abraham khua rak saknak maw an pu Abraham khua rak saknak Kanaan ram ah khan a thlah hna i minung zeizat 12 a thlah hna i minung 12 cu ram ngia ding ah an rak rat tikah minung pahra nih an thawh i an ngan tuk an ṭhawng tuk anmah lakah cun kannih cu zei si khabok bantuk men kan si kan tei hna lai lo ee. Sihmanhsehlaw Joshua le Kaleb nih cun kan tei hna lai Bawipa nih a kan pekmi ram pei si cu Pathian nih a kan kammi si kan pu Abraham pei ur in a rak pek cangmi kan pu Abraham sin bia kam cangmi si a kan pek cangmi si kan tei hna lai an ti. Hi ram ngiat an kal lio ah hin ni 40 an rau ee an rak kir ṭhan. Zeitin an rak kir? Mitsur ruang kha mitsur por kha minung pahnih nih lian an rak zuang a ti. Kanaan ram zeitluk in dah a ṭhat? Mitsur por por kha kan minung pahnih nih an rak tikah cun a an chimmi hmaan ko lai. Minung pahra nih an chimmi a hmaan lai. Joshua le Kaleb chimmi cu zumh a tlak lo. Zei ruangah an mitsur por hnam pei minung pahnih an put hi an minung chinchin cu zeitluk in dah an ṭhawn lai zeitluk in dah an ngan lai zeitindah kan tei khawh hna lai an ti. Israel mipi nih khan Pathian zoh loin zeidah an zoh? Minung ṭhawnnak ah anmah ṭhanak an zoh i anmah nunnak an zoh tikah hi thasaram in nithum an nunnak le rili sen an tannak an zoh tikah kha rili sen Bawipa nih a tanpi mi hna zong an thei ti lo, an tuak ti lo. Pathian nih chun ah mei ceu in zan ah chun ah minmei in zan ah mei ceu in a hruai hna i Izipt ram ah khuaruahhar thil lian zong a tuahpiak mi hna zong kha an tuak ti lo, an ruat ti lo. Anmah tu nih khan anmah lei kap kha na zoh tikah kan tei lai lo an ti i minung pahra bia kha an ngaih tikah Pathian nih mah hna kha ni 40 lamkal kha zeitindah tiah nikhat caah kum khat in kum 40 thetse ram tar ah hel tak nai Kanaan ram an rak duh ṭhan ah hin kum zeizat dah kau ti kha kum 40 an rau ee. Ha, ka zawn tiah tampi chim a hau lo. Joshua le Caleb lawnglawng kha Kanaan ram ah a lutmi a si. Hi kum 40 chungah hin Egypt mi, Egypt ram in a rak chuakmi Israel mi ting 30 hi an dihlak in thetse ram caah an thi. Ramcar an thi dih. Ramcar chung kum 40 chungah an hrinmi hna an tefa lawnglawng kha Kanaan ram ah a lutmi an si. Cuti an rak rat thluahmah lio ah khan kum an van i hel thluahmah i Sinai tlang an phak ah Pathian nih Moses kha a auh i Moses kha a auh i cu Moses sinah cun Pathian nih nawlbia pahra kha a pek. Cu nawlbia a fialmi cu a si. Moses sinah timi cu nawlbia kha na zulh lai. Exodus a ngan 20 a me pakhat in 17 kan hmuhmi cu nawlbia hi nan zulh lai. An parnak le hi an zul kho lo. Jem a ngan pakhat si lo, Jem a ngan pahnih pahra si lai, sorry si. Ka zawn te kha ban nan a ṭial cu ban thleng ko. Jem a ngan pahnih a me pahra nak ah nawlbia hi pakhat buar zongah a dihlak in buar a si ee a ti. Cucaah Israel mi vialte hna Pathian lungton khawhnak ding caah nawlbia a pekmi hna hi Israel mi zong nih pakhat hmanh an tling kho lo. Moses cauk kan timi tuan deuh ah ka rak chim cangmi Genesis in Deuteronomy tiang khan nawlbia hi zaruk le 13 Pathian nih a pek hna. Nawlbia hi zaruk le 13 a pek hna i 365 hi tuah lo ding a si. 248 hi tuah ding a si. A tam tuk i Genesis in Deuteronomy tiang ah nawlbia zulh dingmi 248 tuah bak lo ding nan ei lai lo nan tuah lai lo timi pawl kha 350 le 365 a si. A tam tuk tikah mi vialte kha an zulh khawh lo tikah Pathian nih Moses sinah pahra ah a ṭhenpiak hna. Kha a chungah kan lut cang. A chungah kan lut cang kha te ngai. A donghnak si mi nih thleng lam a lai. Cucaah Pathian nih nawlbia pahra ah a ṭhenpiak hna i cu pahra ahcun pali kha Pathian minung nih Pathian le tuah dingmi si. Cun paruk kha minung le minung karlak ah tuah dingmi si. A pakhatnak ah zeidah a si? Pathian dang nan bia lai lo. Pahnihnak ah siasal nan ser lai lo. Pathumnak ah Sabbath ni nan nul lai. A palinak ah Pathian min sawhsawh nan hmang lai lo. Khakha kha minung nih Pathian sinah nifate a nunnak ah tuah ding si. Amah Pathian lawng biak ding, siasal biak lo ding, Sabbath ni kha ulh lengmang ding, cun Pathian min kha sawhsawh hman lo ding. Khakha minung nih Pathian sinah tuah ding. A tanglei ah minung le minung karlak ah fir lo ding, mi chawm hngar lo ding, nu le pa sualnak tuah lo ding, ti nu le pa upat ding ti vialte kha minung le minung karlak tuah ding mi paruk kha a tuah. Minung cu thinlung in a rawk cangmi, thinlung in a sual cangmi, sinak a sual cangmi kan si tikah cu nawlbia cu ahohmanh nih an zul kho ti lo. Kha Kolosa a ngan pathum a me panganak kha pakhat nih kan rel piak ko. Kolosa ngan pathum a me panganak kha. Kolosa ngan pathum a me panganak kha. Hak ko hi zeitin siasal biak a si. Kha zohhmanh fale. Pathian lei ah kan tuah dingmi cu siasal biak lo ding, Pathian lawng biak ding, cun siasal lawng a ser lo ding a si ti. Sihmanhsehlaw Kolosa ngan pathum ah cun zeitindah ti? Sias hakkau kha siasal biak a si ti. Minung hi hakkau lomi pakhat hmanh kan um. Kan duh a fak dih, kan hak a kau dih. Angki zut khat kan nih ahcun hi kan duh. Kan lahkhah thongkhat a sia thongkhat a zanga kan duh. Minung a hak ko lomi pakhat hmanh kan um ti lo caah cu hak ko cu siasal a si caah cu nawlbia cu pakhat te zong kan zul kho ti lo kha. Cun Pathian min sawhsawh nan hmang lai lo ti. Hika zong nih kan chim ti lai lo. Sawhsawh nan hmang lai lo ti hi James pathum pariat ah ti ci lei hi uk khomi han an lo ee. Lei hi kan duh ko kan hman tikah Pathian zong kha nehsawhnak thlinglamnak ah a langhter zungzal mi a si. Kan ngakchiat lio ah mi pakhat nih bia kan chim a kan chim lai i kan zum sasai lo ah kan cun na lih la na lih la na lih la tiah kan va te le ka lih lo ka lih lo na lih li zei kai kam ti Pathian ka kai kam ti na mang ve ko lo ma na lih bak ka cu lih la ka ngam tuk Pathian ka kai kam oh kha bantuk te zong kha Bible na duh lo Pathian min kha sawh sawh in hman hau cu zong cu minung nih kan tuah kho ti lo zohhmanh Pathian le ka pa a ṭialmi pali lakah pahnih te lawng kan zoh i cu bantuk minung kan tin lo. Eh, a ngan pathum kan zoh ṭhan. Johan kuat khat kha a ngan pathum a me hlei nga kha kan rel meno. Johan kuat khat a ngan pathum a me hlei nga. Ah, nai ka rak lai tak ai ka kial ko ta kan mu. Lai nan lawng lai lo ti. Atu lai ka chim cang. Lai nan lawng lai lo ti. Sihmanhsehlaw Baibal nih zeiti unau aa daw lomi cu lainawng mi an si ee a ti. Cun nu le pa sualnak nan tuah lai lo a ti. Matthai ning panga 27 a ti mi zohnak in duhnak lungthin he a zoh si ahcun sualnak a tuah cang ee a ti. Mah ka zawn te hi tlawmpal te a fianternak kan tuah kan lai. Zoh hmanh. U le nau a huami cu zei si ti? Lainawng mi an si ee a ti. Moses nih cun lai va nawng hlah un ti hna. Sihmanhsehlaw kei nih cun huatnak a neimi kha lainawng mi an si ee tiah ka ti. Cucaah chim duhmi cu Moses nih cun direct in lainawn kha a ti. Lainawnnak ding ahcun zeidah a um? Direct in lainawn khawh si maw? Si lo ti. I sik le ti lai ti. I vet a hau. I sik i vet hnu ah. Cu i sik i vetnak ding ahcun zeidah a um hau? Cihuatnak, remlonak si lo maw? Minung pakhat kha kan rem lo tikah kan huat tikah bia kan tuah kan tuah i a donghnak cun kan na si kan na bua kan na vel i cu nih cun lainawnnak hi va chuahter. Cucaah Moses nih cun lainawng hlah u an ti hna natein kei nih cun huatnak lungthin zong kha nei hrimhrim hlah u law tiah Jesuh nih cun a ti mi a si. Cucaah huatnak a neimi, remlonak a neimi hi lainawng he nan i khat ko ee tiah a ti. Cucu thinlung ah nifate kan nunnak ah mi cungah nek chuahnak, ziarneinak te hna hi Pathian sin ah rami si loin kanmah kan minung sinak, kanmah kan taksa duhnak ruangah, hakkauhnak ruangah a chuakmi a si ti kha Jesuh nih a fiantermi cu a si. A pahnihnak ah zeiti nu le pa sualnak kan tuah lai lo ee. Cu nu le pa sualnak tuah timi cu Moses nih cun nu le pa sualnak nan tuah lai lo ee a ti. Sihmanhsehlaw kei nih cu zeiti mit zohnak hrimhrim in duhnak lungthin a neih si ahcun cucu a sual cang ee tiah ka ti ti. Ai thei bal lomi le ai hmu bal lomi nungak he an van a chawh bak ah lai le na hong thar mi an van um bak khan a rak um ciami pawl khan mah nu te cu samsam ngai ne lo ma sa rak ko au te dom le singa au te la da tun na na ban ti na mai ke na te ma khan na a tun ni kan tun na nei chon no a thai kan tun a ne ti na rak pha ka dei ko ne na si na mei san na ban tu chang te ko ka dei ko ne na si ne ti na rak pha na ban ti ko ka ko ka si ti ka rak pha na no na sa chang mo sa chang na na chon a thai ti kip tu zat ka thong ban cun za phak ti ding si a za phak ti nan ban ding zat ka thong ban ro ahcun lai siau si a san thang peng kan si ti lo si lo maw me peng kan si si lo maw hai kan ma kan bia na kan pum na kan bai su bai ni na na pum a mai za thang ta ro ban cun nan kal ti bi khan nan kut na ban tlai cang na pum kut na ban tlai cang khan cun sa na na ban na liam cang nan ta chu ti le chan ai me ti zan ai ti ro na te ai no na ba ma na ren tuan ni ngai ti ro na ka ba tin ni la tu zan chu na ti khai zan na na ban le than na ban nai dem cang te na ban le a lia ma na ban ku cang cho a mo na na ban ku ngam cang chu te ko lo ma keimah lu sa te ko chu ma ta ka ka thak ka thak le nupi ka nei lo fa ka nei chu ka ka Jesuh nih minung lungthin cu a zar tuk cang i zeiti dam kho ti lo na so cang ti mi ka si cu cancer bantuk in mah ta cu minung lungthin kha a zar tuk caah khan mah mi nu te cu Moses cu sual a tuah bak hlah ti dai bak in sihmanhsehlaw Jesuh nih cun lam hla pin riah kan kham piak he thiam maw vel ngeihnak nih cun lam hla pin riah riah kan kham piak Khi nu khi khi pa khi a pumrua ṭha tuk ai timi duhnak lungthin in a zoh sia cu amah cu sual si cang a ti. Hika zawn ah hin mu fale na tuchan ahcun bia zong hei chim ngam ding le chim ngam lo ding in ti nain tuchan ahcun chim ngam lo ding zeihmanh um ti lo. Nan zarh tuk cang hna le. Thil nan theih tuk cang hna le mu. Mi Bible ca nih teh duhnak in a zohmi a timi cu teh Sex kha si cu. Sual bak a si timi cu sex kha si. Sihmanhsehlaw dawtnak in zoh um. Dawtnak in zoh hi lung ah sual si lo. Duhnak le dawtnak cu ai dang maw? Ai dang maw ti? Hika Jesuh nih chimmi cu khi nu khi pa cu tiah duhnak in a zoh si ahcun amah cu sex a tuah cang sual a tuah cang a ti. Chim duhmi cu mah si. Ai dawh tak si, a pum ro a sam te ṭha si ti hrawng duhnak kha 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 cu sual bak si ti. Sihmanhsehlaw dawtnak zoh cun aw hi nu te cu a Pathian a duh ning khi solo a sak ning khi a hlon a len khi ai pum a kal kan zoh tikah a ṭhut a dir ning a cawlcangh ning zoh lengmang tikah hin duh a nung tuk. Khakha kanmah nih kan duh lawng si loin nu le pa zong nih kan fapa le ca kan duh tuk hna kha kan duh tuah hna. Theithiam ma? Dawtnak in kan hmuh tikah cun te a fel ning, a cawlcangh ning, a ṭhut dir ning, a ziaza umtu ning kha kan zoh tikah mah mi te cu ka fapa he um hna seh law asilo mah tlangval pa te cu ka fanu he um hna seh law ti kha nu le pa zong na sin kan that i nanmah zong nih piangthar kan timi caka si ko. Oh, anih khi ṭhi ning law, anih khi Pathian lei ai zuammi si, anih nih khin a ka hruai khawh lai, anih nih khin a kan umpi khawh lai, Bawipa kan thang kan ti khawh lai timi duhdawtnak i zohmi kha cucu Pathian nih Bible nih a sual a timi si lo. Cu si loin sual duhnak lungthin he khakhai bantuk i zohnak kha Pathian nih a duh lo bikmi cucu a huat bikmi cu a si. Cucaah ka chim duhmi zeidah a si? Nawlbia zulhnak zongin Pathian lung kan tong kho ti lo. Thinlung an sual tuk ruangah, thinlung a ṭhat lo tuk ruangah tilet in a rak ṭawl bantukin cu nu zongah cun a thah dih hna hnu hmanh ah Pathian a ṭihzahmi, Pathian ai bochanmi Noah fale le Abraham fale zong nih hin Pathian lung an tong kho taktak lo ti tuzan caan a phi ka chuah duhmi cu a si. Cucaah ka chim duhmi zeidah a si? Minung hi a dingmi pakhat hmanh kan um lo. Roma ngan pathum kan rel ta hna lai. A min pakua nakin kan donghnak si cang. A donghnak tikah Roma ngan pathum a min pakua in kan rel hna lai. Kan hmu maw? A donghnak si kan rel hna lai kan dihlak in kan hmu ahcun. Si ahcun kannih Judah mi hna, Jentail mi hna nakin kan dirhmun a ṭha deuh hlei kun maw? Ṭha deuh hlei lengmang hlah. Siangpahrang cang bang khan Judah mi he Jentail mi he kan dihlak in sualnak ṭhawnnak tang i a ummi kan si. Cathiang nih a dingmi ahohmanh an um lo, Pathian a hngalmi ahohmanh an um lo, Pathian a kawlmi ahohmanh an um lo. Minung nih an dihlak in Pathian kha an dirhtak i a ping kha an kalpi. Ṭhatnak a tuahmi ahohmanh an um lo, pakhat hmanh an um lo. An kaa cu ṭha lomi hna bantuk a si. An hmur in thihnak bia rulsivai bantuk kha cat loin a chuak. An kaa cu bia chiakha in a khat. Mi bantuk le an kaa cun an hmur a rang ko. An kalnak paoh ah rawhnak le nangfahnak kha an kan tuah lengmang. Daihnak lam kha an hngal lo i Pathian hmaisa zong kha an hngal lo, tiah a ti bang khan an si. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih sual ang pek piak selaw pumpak cio kan nunnak a fiannak kan pe seh. Cucaah Salomo Pathian a rak ṭih tukmi, a rak bochan tukmi Noah fale zong si hna seh. Pathian a rak kawlmi, Pathian a rak daw tukmi Abraham fale zong si hna seh. Nihin ni ah cu i senmi Adam sual in thi thlahmi paohpaoh, Adam sualnak chung in hrinmi minung paohpaoh hi an sual dih ko caah zeiti thihnak nih cun a ciah dih hna ee. Sual man cu thihnak a si. Nawlbia in Pathian lungtong dingah i zuam len zongah Pathian lungtong khawh a si ti lo. Nawlbia pahra chungah tuzan ah kan zohmi pathum ti lawng kan zoh si lo maw? Cucaah siasal an bia lo nuam ah kan um lo. U le nau a huat cu dai na si car lai zong kan nawng ti. Nu le pa sualnak tuah hlah ti, nu le pa sualnak zong kan tuah dih. Cucaah Pathian hmai ah luat khomi pa kan um ti lo. A dingmi, a falmi, a ṭhami pa kan um ti lo. Zem a ngan pahnih a hme pahra zeitin nawlbia cu pakhat buar zongah a dihlak in buar ti a si. Sual kan timi cu zeidah a si? Nawlbuar a si i ramri lonh a si i Pathian nawlbuar kha sual a si caah cu sual man cu thihnak a si a ti. Dawtmi u le nau hna, nihin ni ah hin a thi a nung na lo i a thomi bantuk hna kan si sual rih maw? Ai ṭhang na lo in a thomi thohmawhmi hna kan si maw sual maw? Cucaah nihin ni ah hin kan din kan fel kan ṭhatnak le kan pumnak sawsawh le kan tuahsernak sawsawh Bawipa lungton hi ting hrimhrim hna hlah usih. Chunglei in a hrin ṭhan taktakmi a nungmi kan si khawhnak hnga ding caah le cu Khrih nih kan khamhnak taktak Khrih vailam cung i kan ca misual mi hna caah a thihnak hi kan hngalh khawhnak ding dah cun Keimah cu misual ka si. Keimah cu thi ding ai tlakmi ka si. Keimah cu ṭhatnak zeihmanh nei lomi ka si. Ka sinak hrimhrim in misual ka si. Ka thinlung hrimhrim hi a zer tuk le hlawh tukmi si. Ka tuahmi vialte hna zong hi Bawipa hmai cohlan awk tlakmi a si lo. Cucaah keimah cu Pathian bia le zaangfahnak thawng lawnglawng in hi thihnak chungin hi zungzal mi hell ram chun a luat khomi ka si timi kha Tongdornak thinlung le na thinlung Pathian kha na kawl lo ahcun zeitik hmanh ah khamhnak na chuak na lut kho lai lo timi kha tuzaan ah Pathian bia a kan cawnpiakmi a si. Cucaah thaizing caan ah cu nawlbia chung a lut kho lomi vialte hna cu Khrih vailamtah chungah hin zeitindah kan luat ding a si? Zeitindah Pathian nih miluat a kan ser i, zeitindah Pathian nih kan i rem i, zeitindah Pathian nih a kan tlanh i, zeitindah Pathian nih thiam a kan coter i, zeitindah khamhmi fa cu kan si, zeitindah thlarau nih fa cu kan si timi kha thaizing caan ah cu chungah cun kan rak te hna lai. Tat kan rak chung Bawipa nih donnak kan pe seh, Bawipa nih kan piak seh, ni ko ṭha kan pe seh law, Bawipa kut chungah nifa te kan nunnak kha thlacamnak kan ut hna hna usih. Tuzaan ah khuami chung zong Pathian sinah kan thlacam hna usih. Atu hi lam nan tim lawng lawng kan kal ti lo si. Cucaah kha vialte kha kan a donghnak thinlung ṭhan cun Korin kuat kan para cungah hi vialte mah ka ri in kan chimmi vialte kha zei a si? Kan zohchun dingmi hmanthlak an si. Hi hna hi kan caah example an si. Cucaah kha hna vialte an sining kan hngalh dih caah khan kan theih dih hnu lawnglawng ah Khrih nih khamhnak cu a kan nei kho lai tinak a si. Kanmah lei kap in zeibantuk tuah khomi ṭuan khomi kan nei lo tiah hi hna vialte an hmanthlak nih khan kan nunnak ah a langh dingah hi Khrih biatak kan theih khawhnak a si caah kan i zohchun dingmi an si caah kan theih hrimhrim a herhmi si. Cu lawng si lo, Zeitindah amah Jesuh hrimhrim zong nih bia pakhat a chimmi cu keimah ka rat ṭhan lai nak ni hna cu Noah chan bantuk, Lot chan bantuk kan si te lai tiah a rak ti. Cucaah Noah chan ah zeidah a rak cang ti kha kan hngalh a hau i Lot chan ah zeidah a rak cang ti zong kha kan hngalh a hau. Cu kan hngalh hnu lawnglawng ah Jesuh Khrih a ra deng cang maw, a ra deng rih lo maw, zeidah a si tu hi, zei chan dah kan phak cang ti zong kha kan lung a fiang lai. Cucaah hi hna vialte hi kan tuah ding ve le kan zulh dingmi cu a si lo nain kan zohchun dingmi hna tla an si ti kha tuzaan caan ah donghnak bik ah kan chim ta duh si. Bawipa nih thluachuah kan pe hna seh. Kan thla chiat kan sinah kan pek ṭhan rih lai.